Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun eskema irrigasaun Uatua Modobuti, munisípiu Baucau. Konstrusaun irrigasaun ne'e finansia husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 22 liu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha fin semana ne'e lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun eskema irrigasaun Modobuti, aldeia Vatuvá, suku Garivai, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Projetu konstrusaun irrigasaun ne'e finansia husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta iha nonu Governu Konstitusionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba autoridade lokál sira, komunidade no liuliu ba joven sira hola parte ativu no kontribui maka'as hodi servisu, tanba projetu irrigasaun ne'e sei benefisia agrikultór sira. Tanba ne'e, governu kontinua fó atensaun maka'as ba setór agrikultura, konstrui irrigasaun atu fornese bee ba natar sira hodi bele hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e Timor-Leste neineik bele kore an husi importasaun. Xefe sira, liba populasaun tomak atu kontribui, tanba ida-ne'e ba imi. Joven sira, sei hanesan tiha husi artes marsiais, mai servisu. Tanba ha'u liuhusi lojas iha Baucau, Folsom, ikan, tai, ida de'it, mai husi Índia, Malázia, Tailándia, Vietnam, Indonézia, ita bele halo. Ho buat sira-ne'e hotu maka dudu governu atu dehan tau matan ba agrikultura, ho nune'e agrikultura labele la'o karik la iha bee, hodi nune'e maka halo tan ida-ne'e. Husu ba imi atu kontribui didi'ak, tanba ida-ne'e ba imi rasik nia moris. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, dezenvolvimentu iha setór agrikultura presiza tebes infraestrutura bázika, liuliu irrigasaun. Nune'e governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta finansia projetu irrigasaun iha Vatuvá Modobuti, suku Garivai, ho orsamentu hamutuk dolar amerikanu millaun 22 liu, ho durasaun servisu tinan 3. Ita asina kontratu iha fulan Marsu tinan ne'e, ba kontratór, depois asina kontratu ho konsultante iha fulan Maiu, depois prosesu hotu iha Tribunál das Contas hotu komesa loloos ne'e iha fin de fulan Maiu, i pratikamente sira komesa servisu fulan 2 to'o ohin. Ne'e maka ita halo lansamentu ba irrigasaun ne'e, irrigasaun ne'e kompañia naran CNI 22, kontratór maka manán, konsultante husi Indonézia, kontratór ne'e husi Xina, orsamentu ba konstrusaun ninian ne'e 22 milhões. I depois, irrigasaun ne'e sei kobre área hamutuk 1294 hectares. Projetu konstrusaun eskema irrigasaun ne'ebé governu konstrui iha Vatuvá Modobuti, suku Garivai, munisípiu Baucau ne'e, responsabiliza husi empreza internasionál China Nuclear Industry 22 Construction Co Ltd, ho durasaun servisu tinan 3. Bainhira projetu ne'e finaliza, sei fornese bee ba natar hektare 1294 no komunidade agrikultór iha suku hitu mak sei sai benefísiu husi irrigasaun ne'e. Alves da Costa, Freddy Nascimento, GMN.